Та тағытылы бұд наука фестивалын жарчетінен әдер математиктар, онна физиктар ұлыстағы олимпиадаға көрістілер. Өйі білейіне тұрғытуыну сәрге экспериментальный площад көлелен оғылар, опытың оруға күттістілер, мастер-класстар ғысырыттылар. Сейли Жанна Бурмистрова кепсер. Бу сонун терехин андойдуга биллибит профессор Николай Шоутукар ханылы арас опыттары көрдерүттен сагланна. Оголор көрөтчүттөн көмөлөчүгө кубулдуен баржону сергектите бейлери тутан хабан кыттыстылар. Маны серге үйрөк тарыртелери билимнебит тогу ден ыйтыктары үскетери биртекай опыттарга колонулар. Доступный материал на опытах трудов, он был вулкан, он был лава, когда пассарин инкурлер, он эти горящие деньги, деньги, я хочу, ну, там такой дублер раз. Это их тема. Один ого, тугу барзин интригир, гир, самага нага юрер, ману туран бейті тутан қабан күрер боллағыны оғаға жоллақ суға бет. Игиде кен туттар жонна кергенне Пахомовтар аттардан математикаға, онна ытык көлқасты көлене оғытын хуйбут Евдокия Гуровна Петрова атынан физикаға олимпиадаға бәхес 7 класс вернячілері кытынылар. Олимпиада аймақтар выпускниктар көгілігінерінен аста. Интригиней бола, жатын жұтылыртын қол атаққа ем үйретеркен мегер олақ бұры түшуді ернелерді. Чумпыра қалынларды, істелілер. Бүгін театр 2000-менен туғары эксперимент площадка төріледі. Бағалақ барыты кәресіл жын опыттары сәңәрділер, роботтары қамтардылар, маска қыстылар, арас программалары үйреттілер. Манник татта олугар манник паркасты. Оны мен манник коракка наха ше корасты. Оңыр көрбетім. Оны мен ол онна қата алыр апыты. Оны бұл манны мен оғыларға аналлах. Джеманнык наука фестивалы кеңейгене хабан бірт сергектек сүрехтенне. Жанна Бурмистрова, Петру Докторов, Саха телевидениеті, Татта.